Horladığınız için geceleri kız arkadaşınızda kalamıyor musunuz? Gelin size neden horluyorsunuz anlatalım. Kaydedin, lazım olur. Uyku sırasında damağınız, boğazınızdaki kaslar ve diliniz gevşer. Bu da nefes borunuzun daralmasına neden olur ve hava buradan geçerken tıpkı bir balonun ağzını daralttığınızda olacağı gibi kasları titreştirerek horlamaya yol açar. Peki ama şiddeti ve sıklığı arttığında ne yapacaksınız? Çoğu zaman fazla kilodan kaynaklanıyor. Kişinin yutak kısmı darsa, ağız ve çene yapısı bozuksa bu durumda da horlama görülebiliyor. Konka adı verilen burun etlerinin büyüklüğü de horlama sorunu oluşturabiliyor. Alkol ve sigara da horlamada etkili. Bunları azaltmak, horlamayı azaltmaya yardımcı oluyor. Horlamayı azaltmanın bir diğer yöntemi ise yüksek yastıklar kullanmak. Kafanın yüksekte olması horlamanın azalmasını sağlıyor. Bir başka Menderful bilim videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.